nainde abana banyasai Pastor Lamech Onkware Chinguru Chiering'Ana na abere no mogoko kubwa muno kubarigania as Chinguru Chiering'Ana bogima tobwate igoboro ubwenge muno ebe nenibo ebe namasomo ebe no kumanyekana tumanyekanete ekera togokwa igotogokwa muna birobyo tokumanyekana nga ndini kikwarenge elinde koe obosera na ndoto gigwe igento yoka ina kyosigete eserikali ya igoro gogosika serikali ya igoro keranga nite tusabe tukwane na manganaya yego tokanga eserikali ya kabirere family mongina omogaka amona abana igego sikwa mono eserikali ya gatatu ne serikali yenze asomenyete bemboganda ebe kubwa mono Tanzania ebe Kenya ne Kenyoro kubwa mono menyete naende to makaro twanyoranga ntubwate eserikali ende yire kanisa igo nkiringa wetera senchirenga bune iyo yamanya 40 chinsagi chinde buna chisukuru tinyagitari nechi institution chinde ko bwamano chiwenda ko iwa masikani mono onya chigokora yaramaya elinde kerato kurwa aso sibwense toke nganchi atwaliganetie ase obokare na kare inkeri yoga ligeteni amona abande ntanyare gokwana boswati oria noro siretaria nakuru amona abande kubwamano motante ebya ntagete tobeka amasabo na abamurwarete nenkeri omwaka Paulo alia raganga nindoche kubwamano mechando mubwata onyenje kindoche ngakinya sae gusi tusabe tuchake Chinguru Chiering'Ana echichigo twagora kurwase amakweri ujase obugima bwakare na kare monene mbiya mono amarwaira alia makweri alia mechanderia kubwamano yale ntrwase gutaigwere serikali ya igoro nenkeria yoga kubwa mono musubati onoro sirete mwako uri Paula mona abande monene twango sabango to gosemeri wetani imbere na makweli ando turusie sama kweli woja asoboka na kare gwetera senjera yo musaraba lingane lito bwenere tubwene mwanya bantu tubwenere kubwa mono na igoro secretaria yeso motori ito amina Bantu banyasaye na abariganira Chinguru Chiering'Ana ase television ya Voice of Victory ase etariki ya rero yasawo ito igakona gotara chinka yasawo ito igakona gotara kubwa mono chikanisa yasawo ito igakona gotara kubwa mono ase ense etomenyete kororanga ayago korekana roro nkomware Chinguru nebako nobonene wetire senchirenga buniga omanya kurwatwa obuya bwaye no bwanchani kuna nairora guri tangani ebe nemeremo ebe namaremo ebe no bonda ekere togo kwato ko bitiga byagundirania mona intwe nonya na bata kwerete bigeri babiria nkiora chandekere kubwa mono egento taire gentekene turaira suburuti boria negento tokoro kubwa mate bweto no musaraba no to tagote no to tagunde kubwa mono to taramwe igoko nyoranga atotenene boronge lingana tete nkwanire rero igoro yogosika eserikali abantu abange kerto ko negore eserikali igoba kangana eserikali yense yoka igontete ko barentra chisambuli yangenye chechi serikali tobwente gosika elinde torokwe aba kura somo saraba bamubwenene nyasaye gonkurigire kubwa mono ekera tugusaria chi serikali echiga igon keringa to gokora nyasaye cheche omurikyo omanya kurote baiganga never dare God yani ngato kora nyasaye echeche omanya kurwara rote bari ngane elimo umuntu narorosetie emeri eri aroche nene etitanic board akamanya gote baiga chinjira na tumiro bongaini bwane gaiga eye igane reta alimera asa machime unamwamanyete that boat sank sooner after ekalimera omochando monene no gotasika serikali kuba tebine ngan serikali kiyeiga uswati omokoro kwa marine malls agateba
tintageti Yesu imo watora nyuma ya matuka 3 agatoka gakwete yani nkilinga igamanyete ng'anere buye kaso bosibwense ling'ana limwamu toche cheli Nyasaye eserikali enyare ko bagiye gosikwa eng'anende umongino yomo agatebya omwana oya Nyasaye bamona inwe egari eri barinete igo barenga abana ime norocha abana ba digital na mayagamba abwate grade kiamagena mwana uri akamanya kurwa agatebya nyina there is no room in the car except in the trunk ibaga ndiyo kobwa manotora abeke Nyasaye maiga gari eri ekara asukake ekagubaga kubonsi igena ndiyo lyarenga ase grade kobwa mono abana ba Nyasaye litaigete li wate kanonye nelimo lakini emebere ya monyabanto igatigara koba maroba igatigara kobwa mono egotioka njingo kwana ase litiko lya lero ekeren kurigereria ase amarika machenu igo ire Chinguru Chiering'Ana abana ba Nyasaye akabaga kaiga toire igento nacha gukuminga setani gagotoira ase embure gotwa twagantoragire buya umurakero osirire enkuba ya twakatwa kwa chigari para chindege amarwaire yani inkiringa setani ni gagotochobera wotachoba ayondigeretie bunoko wabega biyego ayondigeretie buna we pangusira amaboko asengenjo umwana Nyasaye kwarure mugondo ayondigeretie korate nena abunore igo none gakombe kigotauria amachi igo ntageta mang'ana ya igakonyore asokugani kwao amarika machenu asaba rumi 13 asengenjere Chinguru Chiering'Ana onye koronte binga I'm here or I'm there barumi 13 ekefunge kemo ngaki ekefunge kigukwanira engenchiaye nereri tagetengere buyamono sana nyakora munenche togenda asobwamo diga kero umuntu abense aso koigwera asabare nokobwa ekiagara okobwa konde tikori gotaruete ase Nyasaye na okorikoreo no kobekire amona Nyasaye bana ba Nyasaye ntagete montegerere amang'ana akobwati eserikali entangani ebwenerete koigwerwa elinda magi maito abebuya eserikali eraroro yekibunduki ebebuya eserikali aroye family ebebuya eserikali eraroro kobwa mono yekanisa ebebuya neserikali yeigoro asige tabwe kyo kyabarumi communist kebunge kemo yegontebiga God is the ruler of all nations eserikali wente gusikubu yamono na hande wate ekatiba ekongosa serikali chinde chionsi chitawe ne serikali yeigoro agwase tata omwana no muikoma chenu bakonyara kwa bakugamba balege ntekemo tokorokanga Trinity te utatu utakatifu who then is to be regarded as the ruler of the nations kereto gukwana nga serikali chisikwe ngo wenta koba umurai wechi serikali chionsi the Lord God omnipotent oyo wenta gusikwa inde serikali yense egome inde serikali ye family egome Nyasaye bye komanyene all the ruler of the nations all kings rulers nations is under rule and the government of heaven igonkilinga serikali ende yonsi abagambi babekirwe ebirogo even ne president even ne governor even ne senator even no mo councillor even no mo tureti even no mo DC abantu abayiga baise gusika kubwamano amachiko ye serikali yegoro muchando nde tokoba na wasi nde tekoba na nde nkilinga mechande nde tekora kana so bosibwense ebibungo bibere abana ba Nyasaye kobwa mono ine serikali ntanga nabarenta ebwenera tegosikwa amachika ya chikunya kwa baga ko bwateraniwa ntogotwara mechando achi serikali ekigaje ko bwatia ebibungo bibere nabo igo oyo tari koigwera oyo ore nokobwa nigo akwamirania na ya Nyasaye achikire na barabwa abakwamerania na benyorere ekina ebungo bitatu ndaki abakogamba tibari kogosa abantu asengencho yo gokora okuya tagete montegerra yamono sana eserikali yeigoro teriko goso monto gokora maya eserikali yenze teriko goso monto gokora maya eserikali ye kanisa teriko goso monto gokora maya eserikali ye family teriko goso monto gokora maya abantu asengencho gokora okuya
kurinde na asinge ncho yogokora okobe eserikali ya igoro guikego sabanto buna yago sete setani ekamutuguta gojansaiga ekamanya goseri Adamu na wakurwa somugondo Eden muroja mangana adadani Abraham na Kora buna likurimira babo sone chi family chiabo abantu abagoika bago suwa senjerenga bune yiga kurinde na asinge ncho yogokora okobe ine torigeti komoiroka oyore nokobwa kora yaramaya naye nonyoro gotogigwa asa amayayo eronte montegera biamono sana bana banyasa ebungo bine naki oyore nokobwa ere no mokwaririo nyasaye asa gokora ayaramaya korende kora mabe ne kugwenerete oiroke naki ere tabugoretie omoro busa ekiagara nomo koreri onyasaye aso wakane gesiomba aso mokori amabe na ase okomwa ege susuro buna bono ase serikali etenene boronge eserikali kobwa mone etenene boronge etari kobagera machika nyasaye ekero musigari yabwate bunduki ekere serikali yabwata abasigari ebunduki nero tokoro komoyo omonto gokora amabe eserikali ekere gutumia ebyuma ebyo na asinge nchu gotaka kolenta omorembe na igoro nebwate kobwa mono enchire gotaka kolenta omorembe asoboro tubakare na kare igonkiringa omoyine bunduki mokirie na ase bari bakogosereria omorembe asayo nemugwenerete kiro yomo aigwere tari asinge ncho yenda mwamu ya nyasaye yoka korende aigwere boigo erinde enkoro yaye teko mugambia egento tokroka conscious enkoro dhamira yako teko gambia asinge nche yo naende na kimoko rwera ebango ekiagara abari nokobwa nigore abakoreri banyasaye ase ogokore meremeyo igo gokore president gokorera kobwa mono omugabana gokorera kobwa mono omusigari gokorera kobwa mono montonde bwensi obeire oiruribaga uino mokorere nyasaye asobosyo bwense yo baebonsi ebyaburonge byabo omonto bwebango ebango omonto ogochoga oyo wenerete koirokwa tiga airokwe na oyo wenerete gusikwa tiga asikwe abana banyasaye ntagete toigwere amangana aregaiga onye nyasaye obekire kobwa mono eserikali yanene muna twaigwa nere okogambere bwie komonyene itokinga serikali nerarorera asobosi bwense ebe Kenya ebe Buganda ebe Tanzania ekogenda machiko nyuma ya machika nyasaye katiba ya igoro eserikali eyo tego tenena ngaya machiko ya serikali aigoro akonyara kobaga gotoka togenda arorongo eserikali ende yonsi etarusitia machika bone katiba yabo kolengana na machiko ikumenya sae eserikali eyo bakristo mbabwenerete bayesiki tebwenerete kubwa mona banya omorembe igo babwenerete bakurera abantu abuna ne serikali eyo nchoke ekolekero gwanja kwa nyasaye lero mochi muigwa mangana arege gamarito sana igo amachiko ari nyasaruwete eserikali wente kuigure ntangani tatu mwana no moikoma chenu wese kuebisa ase serikali webisa ase family webisa kubwa mona ase kanisa onye machiko ekatiba ya igoro mugambia mona taigwereri abana banyasaye onsi ni gare busa abagambia bange balisirio bonyansi abagambia bange banyakwa bagwikera ase bakomera kubwa mono amarionya bakurisi kuna chombe asenge ncho yogo taigwera gotumia ebikombe kubwa mono bwente kunywera mwanyasaye batumia asechi divai na gotenga na kanywa ekere serikali ya bwatane ne kanisa inguru nchiri gotoka ase amangana ake moika yamanya koro yateba nara yaiga akobwatia ase getabu kia okonganya emeronge bere ekefungo ekemo igo serikali ende yonsi ebe serikali yense ebe serikali ye family ebe serikali ye kanisa ebe sukuru ebe nyagitari etari kogenda ne katiba ya igoro eyabege twaroro serikali enigera agubwango mono na morembe toyo ogo konganya meronge beke funge kemo nyasaye agakwana mangana yonsi ogoteba igongo soma senge njo ne Chinguru Chiering'Ana tinde kituntumia manganane inche nincho monene nyasao
oyo korusiti asense ya Misiri asense y'obosomba lichikori tangani to baisa koba netinyasaye kinde otatiga inche to baisa wakorera mu bwekano bw'obusasimwa omubwekano ogetongwa kende yonsi kere igoro gose kerense gose kere imase amache inse yense to baisa gusasima gose ko bekorera emebwekano ekorire ekiagera inche ninche omonene foundation nerombegeta yasawo bwerisemi asengencho yamababa ibuli nigonko abane gesusuro goike kyare gya gatatu ne yakane abo bangechete bokwana randa mangana amarosana inserekari kitobwente koiwera egokora kubwateka namachikaya ekere kobeka chikatiba kyabo korende nigonko ba orokyo bwanchani bwane botarikoera goika ebyare chirifu nabo banganchete nababwate tamachikane abana banyasaye nabarendera chiserekari entanga ni serikali yegoro yibwente kuyigoro totally serikali ya kabiri family serikali ya gatatu the government eyo kubwa mono president yeraroro tomanye goja kubwa mono chi department chinde buna chikanisa chisukuru ne chinyagitari igonkiringa ogochika wa kabere eri kwa gatatu tori aturabusa na kurikorera boberi yetaria nyasao ekiagaro monene tagutiga ko moege susuro omuntu uria okori aturabusa na kurikorera bobe eri yetaria ye ogochika wakane linyore litukorie sabato olirende libechi lichenu ase litukelio tegera abana banyasaye amatuka atano nalimo okore emirimo yao yonsi kodende aseri tuko liaka tano na kabere neriye sabato liatana netwe na nyasao aseri tukwelio tokora emiremende yonsi aye woso mwano omumura woso moiseke nonya no musombo omumura wose omoiseke wose chitugo kyao wose omomenyi ole mwao na kiasa matuka atano nalimo omonana atongete igoro nense nechinyanja na byonsi ebiro agatimoka aseri tukolia gatano na kabere asa yomonana agaseni tukolia sabato akaliatana na liberi chenu ogochika wakane ogochika kwa gatano si kaiso na nyoko nalyo oramenya matuka manga asense nyasako ire dia gatano na rimo toita yagatano na kabere totomana yagatano gatatu toiba to motebero mugisangio bolimo emungo 15 bibere to baisa koganie nyomba yo mugisangio to baisa kogania omukungu bo mugisangio gosamo sacha bo mugisangio nonya no musomboye omumure gose omuiseke gose engombe yaye gose tigere yaye gose kende yonsi omugisangio abwate enere katiba ya igoro tagotabunga ebibilia emuma enya amone emuma enkoro abana banyasaye mwese kurigere libono iga amangana achabuwango iga ase eserikali yaitwe ya Kenya umongino yomo kobwamono oyo tenete judiciary oyo koro kwa chief justice awikaransa amo nabantu bande kobwamono bali abagambi bakona chebina bamanya kuruwa roro batebaiga abantu abu tumamwese bagotimoka onye ndiri kobwamono nankubani abagambi awikaransa bategerera mangana yayiga komo batebineke gusingo kwana bayikaransa bakumandanga omo sacha no musacha banyomane omukungu no mukungu banyomane igo bangire serikali yegoro eserikali eyo ekona changa nero high court ekona chamangana ngabunayo eserikali eni yegweta abana banyasaye igonkelinga ki ekereto kogenda mamincha yo gwanja kwa nyasaye abakungu n'abakungu banyomane baka abantu bayikererase abantu banyomana amone cyombe igo yatebanga teligento
amatera arura iga ase studio na matera maya abana banyasaye igonkiringa atwanyoranga e government ya igoro igwemoregete ki government chense yeiga ki serikali chenseye eyere serikali entangani yo family asama chikaya twakwana kuritangani mbakerie ikomi ngaki mwanya bantu bune family omongina no mogaka na abana ko yaotora na bari togo cyase serikali yabekirwa orora sense ngotoranire kubwa mono amachikanya sae togo ja kubwa mono ase serikali tokonyara kwa tokoroka ekanisa ngotorana bare amachikanya sae togo ja kubwa mono chi school togo ja chi nyagitari amona bande bonsi bayiruo kubwa onye bakogenda maminja yuwanja kwanya sae igamari kama chenwa gontebiga abasae montegerere abana banyasae igonkelinga kerenya sawa tebanga tubwe akorera sana mwende to sasima sana mwende to atrele tarianya sawa obosa aina machiko kubwa mone katiba ya igoro yasama nyakurwa tebanga oinyoriri tukurie sabato oli sikeri beri chenu anoma nyakurwa tebanga sikaiso na nyoko toita totomana totebo bolimo totebera mugisangio bolimo tosanira kubwa mono omugisangio amangana yaiga ekerago saligwa ase serikali ya kabere eyere e family igobono egesagukia mwanya bantu ngoture kukere ekero amachika yego saligwa ase serikali yabekirwa roro unabone kere class eskwele serikali wikaransa yate abanga abakungu n'abakungu banyomane abasacha n'abasacha banyomane mambintu bwatigisa kukia mambia Nebukadneza no yomo bolinge kubwa mono mugambia sense yemo serikali engabune yebe ne yanka ebene serikali ebene kenyoro ebene sukuru ebene nyagitari igerange asoko gukwaye umuntu ngoro ko Nebukadneza ero monyene akarusie bintu byarenge byekanisa akabitumia asoko nywera amarwa abana banyasa akauro bogambi akamanya ko ruorora akagenda akalise bune ngombe igonkiringa emangana ebibire gotebaiga rulers are God's servants onde bwensi obekirwe ase serikali ye family nere ntangani ya chagete ora aba ase serikali ende onsi ebe serikali enene aba ase county aba senate ase kobwa mona ase governor amangana ngabuna yaiga niko baraba somba banyasaye igo abasomba banyasaye baiga mbarwete chikanisa ao igo barwete chumapiri chumamosi abande chuma one of the most deplorable things upon the earth is the fact that there are personate governors and unjust churches. Asamba tukatura monaro abantu batukirenga abagambi mbarororo bakongirie metwe batahita kugambira nyasaye baomitie metumama ase serikali ase abatuleti ase kobwa mono e government ase chikanisa ase chisukuru mpaka ase chikanisa ikena kigento kire kebe sana asama tukayego mwaelio yamana batebaga they forget that they are under the authority of great governor iko bago chiveba urochi bunekera bawetingo musacha no musacha banyomane kisese ne chine na mwanya abantu banyomane abakungu n'abakungu banyomane abantu abayiga bakweba ngambari ase gaba nenene egaba nenene neri twasoma ase egetabu keria kia abarumye yemo ekefungo ke kombinese tekefungo yakemo iko bakweba nga they are not under the great governor the Almighty God, and that He is above every ruler, prince, governor, or king. Igon kiringa karata asubo sibwense abarandi abange kereba korra basigari barandi abande kereba korra chi president kereba korra chi governor barutserwe gento geke asenge ncha barandi balero na abinda abana banyasa iko bagotenge chubaka chi salute bagwigendo bakoreki egento bali ige keraba ntabayiga bali mamincha yo wanja kwanya sae na gwetia machiko aetane tia machika ali komi rulers are God's servants ekene chi president abantu tukonyara kwa tokoroka chi governor abantu tokoroka chi senate bairwe merememia nigo barabasomba banyasaye asingenjo yobokoreri lakini bakogenda mamincha
baiti ko rusie sabataroro baiti ko bwamono asoko menyo kotora mona borobuo banyako abagoteba ng'abantu basasimi Nyasaye ching'ao baturigita dia Nyasaye bosa Nyasaye gakuba bwato kabuna bwategete Nebukadneza chinka chinyinge chiabunekanire chiarenge chiabarandia chiarenge chiabalimu chiarenge chiabakoreria baya chiarenge chiabakatikista baya asenge njo bachiete maminja yo gwanja kwa Nyasaye yegoteba iga and they are to serve their time as his apprentices. Igonkiringa montonde bwensi obekirune president, montonde bwensi obekiru kobwa e governor, obekiru kobwa mono buna kende yonsi asobosi bwenze mpaka chikanisa. Obente bakalemero Nyasaye kobwatekana na machikari komi. It is for their good that they follow the plain, thus says the Lord. Onya togotebanga n'abatimoki bachimapiri tole na otore serikali enene na otore kubwa mona ase serikali ya governor na otore ase serikali ya senate egento tokobwatia inki Nyasaye agoteba irorio tokogenda nyuma ya machikayo tuchake bwakane gesiomba kubwa mono tokogani kobeka ebintu bina twigwete eserikali yebisa kubwa mona ase egento tokoga judiciary egento kenga bunekeiga igotorabe tokogokorokobe ekanisewe efamily ewe ande torosia abantu ababe bamambia yegoteba iga and the Lord to do justice and the judgment. Kera babikirwe ebiroge ebyo banyara ko abagokora ayaramaya ige serikali abakristo abangerero segiteyo mbari gosibwa eserikali ya rero abakristo barero n'abapasta barero tukendete morandite yura iru asechera ikero se gokwana ngo eserikali ya tabiro musacha no musacha banyomane igoko bwa masasi erinde kubwa mono oikera asa igwegento nyara ko bagokoria yamanya gokore batebayiga igo montonde bwensi eruribaga no bwatete bune Nyasaye agoteba. They are not to exercise their powers without partiality and without hypocrisy. Ekeraba iruriba geriga, ekeraba nyarako abako egwaribaga ryokora, ebene kanisa, ebene ase family, ebene ase serikali enene, mbabwe antiko twara gwanchereria. Mbabwe antiko bwatanga, oyo igani garegesa kugete, oyo nigasometaga ikaga igamona agaria. They are not to be bought or to be sold. Na abantu ko bwamano ko bakogenda bunge, ko abantu bakogenda kubona gubunge ye governor, abantu bakogenda ase senate, abantu bakogenda kubwamano asinge ncho baruwete kanisa yawe ya Jumapili na Jumamosi bagotenenereke ene batabwati okorama batabwati ogoita scorning and bribes. Eserikali ya nyomba, eserikali ye kanisa, eserikali ko bwamano twarukire eserikali to bwate chibunduki etabwati amaki and standing in moral independence and dignity before God. Batene ineboronge bosibwa Nyasaye abana beroti. Ntaketebwe bori abye kamanyene. Lituke limo abana b'Nyasaye ngo tirimbo kande daracha ari goetaiga ngaromo akonde ko bwamano okare goeta negali inkarigiri abakungu barengo bagutimuka Jumapili na Jumamosi bakomuramanga nyoko gesakaneke ingajikorigiri abakungu abo nganyora bari bakwende kanisa Jumamosi bari bakwende kanisa Jumapili ekeombe ngerege gakarega ari daracha gegutie gogo tirimbo kakurogoro cyo soka matega obuginga ngwe igokora mu mpaka ko bwamano myamya maisonse akaramo mugako inyese eria kwara irepa bono iga bono kwa bokire otagete ko bwamano gotosumbwa ebintu to kwara agaiga uchikorire mokungu uyu uri gotere kanisa ando muiko ko mubwata ora wonse ndurema ya mubwata igento nango kwana gabana b'Nyasaye igoto bwate igento to koroka pretense asense ite ya Kenya goto tanga to bwate Christian 99% lakini tigango tebiga inse kiabere chinko musana asama tukaya igo mwerio abantu bagokora ebintu bibe bitayo asenge nje batari kubwate amaji Nyasaye. They are not to convince at any act of dishonesty or injustice. Serikali ndio nsebe ya nyumba, serikali ndio nsebe ko bwamone serikali ya county, ebe ko bwamone ne kanisa, ebe ko bwamono ninka abana b'Nyasaye. Ntobwenereti gokorera abantu ko bwamono asinge nje tweruri yaki. They are not to do a pace and just action themselves. Not to sustain others in acts of oppression. Wise rulers will not permit the people to be oppressed because of their envy, jealous of those who disregarded the law of God. Ikonkelinga eserikali ti yanja kubwa mono gochanda abantu lebo bwatata machikanya saa singe njo batenenero boronge omoerio
All we need to keep eternity in view, and not to act in such a way that God can not ratify their judgment in the courts of heaven. Bana banyasai nkeringa ekere to gukwana igoro yeserekali tari yeserekali kobwa mono eraroyok eserekali ya igoro amachika igoro nabwatira asengenjo gwo komenya kwa mutuka atora mone naro Yasa witongo turangeriare atwarigereringa umuntu uri orosereti tanikiere nagadanga amanyete wano eyete kugwana igoro te kunyigeria matukuma ke yiwe kalimera roche abana baringe kubwama no kogenda basoire garime ngina akabatebinga nyasaba ire umwana uri agatanga ntobwatiri bagegari egaime ebireti byamagena byarenge magega abana banyasaye garire gaita abana bali bonsi pi lakini amagena tate kanone elimo ogosaba kwana asingenje Chinguru Chiering'Ana nakyo bwamate bwaito buri ne ketoko kora ase serikali ye family ase serikali ebekira aroro gojakera kobwa mono serikali enene gotirimboka kobwa mono ase serikali ya governor gocha ase senate gocha ase serikali ye kenyura badiyo mbaka abatureti abana banyasaye ngokora tuli gwanja kwa nyasaye gose no gwantiria sama tukaye go mwerio abantu abange baragerigwe ose korora imase ase biblia ci serikali cyatenenete nemekieri kobwa mono yanko botia majikanya saye nyasaye itata konya abana beruti onye kobwa mono serikali ebekira rage batebange chenjie sabato lichi koria kane to kuyanjira ingeri ndo akechinkobi ere nto musata no musata nyara ko bagaga koraki banyomane ekanise bwante go kurera mangana yo bune biblia atebire lakini asenge njabanta bange boboira machiko abagoteyunga nyomani abasata n'abasata ekanisa kwanyara n'aba pastor na bako bwatania abantu basere sabato nyasaye kwanyara abantu abaitania abantu bakurwa maki abana banyasaye gusaba kwane kwanko basiri tukolia rero nyasaye konye ekanisa yaye nyasaye konye ense yaito ekiagara the moment turabame minja serikali yegoro yori turange kugwa nande more mbonde turatoka ase turi intu abanyene abana baita abaise kamura bamura ngabono na aligeria so sibwensa abana banyasaye abangina bagutaragitirianda aberegeta abana batatu ibwire lakini yagutaragitirianda tari gusika abana baye bimwane bisini agutaragitirianda ege kuba kirisiko abamura baita mona abaiseke yani okomenya serikali embe na kitogo cha korosia serikali kobwa monene na kitogo cha korosia serikali kobwa mono ya governor na kitogo korosia serikali ye kanisa mona serikali yanka nyasawe itato konye asetwa so morio nyorwa na ase gitabu kia barumi 13 nga serikali ende onsi yabekirwo egokora amaya ne serikali nyasaye abekira aroro andise gotoke serikali yetu ya Kenya buna bono tuachora umugambi okorokwa Ruto nyasaye omochora onye gagokora yaramaya otoke nga namageno imogetie otoke kobwa mona abana banyasaye nigo imogeti gosari ebintu by'abantu etiaga asi twatebigwa nga nigere ryogo ryomonya bibe asengenjo yoko mosaria tanyara ko bagagosari omorembe kibunduki kiabekirwa aroro erinda abasigari barente kobwa mona omorembe igonde tako ngaina agotangani bosio onye serikali tarakora kende kebe erindo nyara ko bagogochoinya gusaria serikali eyiye kogerore ntomorembe tonyore gento tokoroka ogosasi mokuya erinde tomenye buye ibagombito gwera ende tonyoro gosasi masi chinka kisukuru kigenderere igonke nango sorora abana banyasaye ense yabono igabunegenderete ekere serikali eguresikire serikali ye family erebuya serikali ye nsere buya kisukuru kirebuya ne kikanisa wetera sama chiko komenya saye asige tabu keria twanyora Exodus 20:1 omorembe goko baroro na hari nyasaye tunanyara ko bagaguteneniwa totenenia abakungu bamambia totenenia abasacha bamambia aho bara abana baito gojakera primary mbaka secondary lakini nyandri ko bakurere ibe bagokora nigo tuasalie serikali yegoro na nyasaye gotewa okoragererigwa nande gokorenta makweri nande morembe toyo ogosesenigwa kwarenta kobwa mono bugima bwakare nakare ense ya gwenera gotogokwa tutinde kutoraba chenu eli nito chikonyoro buruti bwakare nakare lakini arorira abantu abange bari tayire kurwa serikali hagocho gwemere mekanisa buno mwabisa umusigari oyo kubwa mono buno mondo tokoroka umunyagitari buno mwarimu na akore bibe bikieno gabagata kai beko mwarimu gagune ari aratorentara abantu abane batucyange simeye kanisa wetera asencherenga bironye karo mutomani onye karo umwibi onye karo umwiti onye karo mutomani karo homosexual karo muntu kubwa mono mukungu maine abantu abune kanise ni geragererie ekiagara maene bari gotenera kene igento batagetero mu buko na goichira asenda chinda kiabo abana banyasaye bwairire buya Chinguru Chiering'Ana
sawa itaba konya tutenenere kene kutugo kwa toro sige sakukia mambia ande toro sige ntokuru ka eternity abange baso asuburu tubakara na kare ugo saba gwitu kurwa set television ya Voice of Victory ya saba seseni a secretary ya Yeso yoro motorio ito oyorege kurandia Pastor Lamech Onkware set television ya Voice of Victory ke eni namba ya sim 0710 711 471 bantumbaro manjete Airtel 07 Vana manya sai 1333 kale 523 ya sawa itaba sesenyo uyabwa yabo baisane lakini tuligirichi serikali yechiga nto cha polisi muna Nebukadneza monene mbiyamuna sogo toigwa mbiyamuna sogo kurera serikali ya family serikali yebekira rebwate chibunduki serikali kubwamono ye county serikali kubwamono ye kanisa serikali kubwamono chisukuru ne chinyagitari ngatokolekera wanja kwao abakwerero monene amona barwere bagweni nande twango sabanga elietali ya oli mokereri gugoro setani bwabugwe keramba chika kubunwa elindo monene ekera anyara ko bagagotenana gwetera sinjera yo musaraba ensene bwene ne family ne bwene twaligani ko bwamono obokana na kare atwasabironsia koreke a secretary ya Yeso yoro motori ito amina mbarikiwe and God bless you.
Chinguru chane chairire senge joyo wasalya kwane. Chinguru chane chairire senge joyo wasalya kwane. Asobogi mabane bonsi nabere nene mechando nase miaka yane yonsi igo ine no moichano. Chinguru chane chairire senge joyo wasalya kwane. Chinguru chane chairire senge joyo wasalya kwane. Chiering'Ana marigano moyo no goire. Moneno neno lera mabera ikiagera. Nene mechano amaisana. Chiering'Ana marigano moyo no goire.